بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цо дина долуш долу гӀазот пхоьалгӀа шарахь хиджри, РабиӀул-Аввал баттахь. Иза тарихехь, сиратехь дӀаяздина ду гӀазвату Думатул-Джандал аьлла. Думатул-Джандал олуш йолу меттехь дина долу гӀазот аьлла. Цунна бахьана иза Пайхамаре, عليه الصلاة والسلام, хабар кхаьчна хиллера. Цигахь иза Думатул-Джандал олуш йолчу меттехь адамаш вовшахкхетта аьлла. Адамаша тобанаш, тайп-тайпана тайпанаш вовшахкхетта цу меттехь. Шайна тӀехволучунна зулам до цара, цаьргара даьхни хьадоккху цара аьлла. Иштта Мединатана тӀелата герга бахка дагахь бу уьш аьлла. Ткъа Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, эскар кечдира Мединатана тӀе СибаӀ ибн ӀурфутӀа а хӀоттийна, Пайхамар аравелира 1000 муджахӀидца, буьйсанна вода а воьдуш, дийнахь совцара уьш. Дийнахь къайлаха тӀе боьлхура уьш, шаьш богӀий ца хаийтархьама. Царна некъ гойтуш вогӀуш Бани Ӏузра олуш долчу тайпанах вара Мазкур олуш волу стаг. Иза Думатул-Джандал олуш йолчу метте уьш герга хиллачу хенахь, шорта дажош церан жа, даьхни дара, Ӏуй бара уьш дажош, жа Ӏуй бара, Ӏуй бара. ТӀаккха царна тӀелевтира уьш, тӀелевта шорта даьхни схьа а даьккхира, водуш верг царах ведира. Ткъа иза Думатул-Джандал олуш йолчу меттехь болу нахана хиира и. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цӀеххьашха тӀелетте хиъчи, уьш дӀасабекъабелира. Ткъа Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, уьш хилла болчу метте хьавеачи, цхьа а кара ца вира цунна цигахь. Масийтта дийнахь Пайхамар цигахь Ӏийра, шен эскарша дӀай-схьайдахийтира Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цхьа а кара вай хьожуш. Делахь цхьанна а цхьа а кара ца вира. Цхьа стаг валийра царах лаьцна, кхин цхьа а вацара вала хьакарош. Ткъа эцу стаге Пайхамар хаьттира, عليه الصلاة والسلام, мича бахана вуьш аьлла. Цо элира, уьш бевдда дӀабахана, хьо вогӀуш ву аьлла хезчу хенахь, шайн даьхни шайгара дӀадаьккхина аьлла хезча. Эцу стаге Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, бусулба дин тӀеэца аьлла, бусулба дин дийцира цунна, тӀаккха цо бусулба дин тӀеэцира. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Мединате юхавеара, толам баьккхина а волуш, хӀокху шорта хӀонц яьккхина а волуш. ХӀокху гӀазота диканаш хӀун ду хьуна аьлчи, дуьххьарниг иза Мединатан чӀогӀа геначу латтана тӀе дӀабахана бусулба нах. Мединатара арабевлла Шам агӀо дӀабахана уьш. ТӀаккха и Думатул-Джандалли Дамаскни юккъахь цхьа пхи буьйсанна балла, некъ балла меттиг ю иза. ТӀаккха цо гойту вайна, оццул гена бусулба нах дӀабахар, бусулба наха ницкъ болуш хилар, мел гена дӀа а боьлхуш тӀом бан. ТӀаккха иштта цу Шам латтехь болу нах уьш дине кхайкха а кийча хилар. ХӀунда аьлча тӀаьхьа йогӀуш йолчу хенашкахь Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дӀакхалхале эскар билгалдаьккхина а хилла-кх Шам дахийта. Ткъа и Шама эскар дӀа а дахийтира, цигахь Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, عليه الصلاة والسلام, шорта толамаш бехира бусулба наха. Иштта цу хиджри пхоьалгӀа шарахь, Раджаб баттахь, Музайна олуш долу тайпанах цхьа делегаци, цхьа тоба яра Пайхамарна тӀе, صلى الله عليه وسلم. Ткъа Пайхамар царна мукъарло дира цара, уьш шаьш болчохь Ӏе аьлла. «أنتم مهاجرون حيث كنتم», аьлла. Шу мухӀажирш ду шуна, Мединате хьа ца дагӀахь а, шу долчу меттехь мухӀажирш ду шуна шу аьлла. «فارجعوا إلى أموالكم», шайн даьхнашка, шайн махкашка юхаберза аьлла, дӀабахийтира уьш Пайхамар, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цхьацца даьхни декъа а декъна царна, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, хьастийна долуш долчу тайпанашах ду и Музайна. Пайхамар аьлла хьадисехь, сахьихь долчу: «والذي نفس محمد بيده لغفار وأسلم ومزينة ومن كان من جهينة، أو قال جهينة، ومن كان من مزينة خير عند الله يوم القيامة من أسد وطيء وغطفان». Са карахь долчу АллахӀа ма бу, Мухьаммаде са карахь долчу Де, АллахӀа ма бу ша. ГӀифар а, Аслам а, Музайна а олуш долу тайпа, я Джухайнатах болу нах а, уьш АллахӀан гергахь гӀоле ма бу къематдийнахь. Асад а, ВатӀий а, тӀаккха ВатӀай, то есть ГӀатафан олуш долчу тайпанал а. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу шерашкахь ялийра Зайнаб бинту Джахьш. Зайнаб бинту Джахьш иза Пайхамаре, Ӏалайхиссалам, ден йиши йоӀ ю иза, Пайхамаре шича хуьлу-кх иза. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийра иза Зайнаб, радияллаху Ӏанха. Ткъа Зайнаб тоьллачу доьзалера схьаяьлла, чӀогӀа лераме яра Зайнаб, радияллаху Ӏанха, хьалхе бусалба дин тӀеэцначарах яра иза, Мединате хӀижрат динчарах яра иза. Иштта Зайд ибн Хьариса йитинчул тӀаьхьа ялийна ю иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И ялор бахьана, цуьнан хьикмат хӀун дара хьуна аьлчи, Зайд, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза Пайхамар шен кӀант ву аьлла, усыновить вина хилла ву иза бусалба дин дале хьалха. Цундела хьалха цунах Зайд ибн Мухьаммад олура, Мухьаммад кӀант олий. Зайд Мухьаммад кӀант алий, иштта олура цунах. ТӀаккха Ибн Ӏумарс ма-аллара: «ما كنا ندعو زيد بن حارثة إلا زيد بن محمد». Оха Зайдах Зайд ибн Мухьаммад олий бен ма ца олура оха. ТӀаккха Дала Къуръан доссадаллалц, Дала аят доссадаллалц: «ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله». Уьш шайн дайшка бахка. Иза АллахӀан гергахь нийса дерг ду шуна. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, захало тӀедахьийтира Зайнабна, тӀаккха Зайд ибн Хьарисан йига гӀерташ. Хьалхе. Зайнабна шена Пайхамар ша йига гӀерташ ву моьттинера, но ша Зайдан юьгуш юй цунна хиъначу хенахь юхакхеттера иза. Делахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и захало хьахайра цунна, и хьахайчи ша Зайдан юьгуш юй хиъча дуьхьал кхийтира иза, ша цул а гӀолехь ю схьаялар агӀор а, аьлла. Иза мелла а иштта цхьа оьгӀазалла йолуша, жимма цхьа сиха оьгӀаз оьцучарах яра Зайнаб, радияллаху Ӏанха. ХӀора адамийн хуьлу-кх шен цхьа амал. ТӀаккха АллахӀ Дала аят доссийра: «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا». Ма дацара муъмин стагана а, муъмин зудчунна а Дала а, АллахӀа а, цуьнан элчано кхел йинчу хенахь. Муьлхха цхьа хӀумал кхел йина Дала и хӀума къастийча, пайхамара хӀума къастийча, царна харжам ма бацара шайн балхехь. АллахӀана а, цуьнан элчанна а Ӏеса хилларг, баккъалла билгал тилларца тилла ма тилла иза. И аят доссийначу хенахь Зайнаб, радияллаху Ӏанха, цо элира: «قد رضيته لي يا رسول الله منكحا», хӀай Делан элча, и Зайд сан хӀусамда хила хьо реза вуй оцу стагана аьлла. «قال نعم», пайхамара элира: «ХӀаъ», аьлла. ТӀаккха Зайнабо элира: «إذن لا أعصي رسول الله», тӀаккха со Ӏеса хир яц-кх АллахӀан элчанна. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайдана ялийра Зайнаб. Шен кӀантана ялийна-кх цо иза, то есть Зайда усыновить вина волчу хенахь. Цул тӀаьхьа Зайнаб, Зайдан цхьаьна Ӏийра и шиъ, цхьана шарахь иштта Ӏийра цара и шиъ. Цул тӀаьхьа Зайд веара пайхамарна арз деш. ТӀаккха амал тарлуш ца хилла цаьршинна вовшах, цхьацца дӀаалар, хьаалар нислуш. ТӀаккха важа ша, тӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб, ненан агӀо уьзза тайпа ду-кх цунна, то есть иштта и шиъ хьаялар алсам до, хӀун я, цунах цхьа дозалла долуш иштта. И хӀума хилла Зайнабе, радияллаху Ӏанха. ТӀаккха эцу хӀуманца цхьа тарлуш ца хилла-кх и шиъ иштта. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Зайд веача пайхамар элира цуьнга: «اتق الله وأمسك عليك زوجك». АллахӀах кхера, хьайн хӀусамнана йита, хьайгахь йита ма, то есть цӀа ма яхайта иза аьлла. Хьо волчохь йита иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайнабе, Зайде даим весет дора, сиха ма лолахь, ма йиталахь иза бохуша, ткъа пайхамарна чӀогӀа дукха везаш хилла ву Зайд. «Хьиббун Наби» олуш хилла цунах, «Хьиббу Расулиллах» аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везаш верг, любимец посланника, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьрсийн маттахь аьлча. ЧӀогӀа дукха везаш хилла ву пайхамар, Ӏалайхиссалам, Зайд. Цул тӀаьхьа Зайдал тӀаьхьа цуьнан кӀант Усама чӀогӀа дукха везаш хилла ву шиъ пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Дала пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, доссийра и табанни, и усыновление бохуш долу хӀума дӀадоккхуш, Зайдо йита а йитина и Зайнаб. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, яло езаш дара иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀант ву бохуш, кху усыновить вина волчун. Цо и йитинчул тӀаьхьа пайхамар и Зайнаб ялайчи, цунах окончательно дӀадер долуш долун дела, пайхамаро и йина йолу действис указывать дийр ду, и цунна тӀенисдийр ду, усыновление бохуш долу хӀума Дала полностью дӀадаьккхина хилар. ХӀунда аьлча вуьшта хьан цӀих хьаваьлла волчу кӀанто зуда ялайча цо йитича, хьуна яло мегаш ма дацай, хьайн кӀант хилла зуда хьуна яло мегаш дац-кх. Амма ахь усыновить вина волуш волу кӀант, цу хенахь хилла иза усыновление, масалан, цхьа хьенех бежим долуш дуьйниг хьаоьций, шен кӀант ву иза олуш, масалан, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен кӀант ву бохуш лелош ма хилла Зайд. Иза хьарам ца хилла, Дала цу хенахь хьарам дина ца хилла иза. Цул тӀаьхьа Дала аят доссийна хьарам дина, шайн дайшка бахка уьш боху, Зайд ибн Хьариса аьлла, цундела олу цунах. Хьарисай кӀант Зайд олий. Хьалха Зайд ибн Мухьаммад олуш хиллера цунах. ТӀаккха делахь пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, эхь хеташ хиллера Зайдига йита аьлла. ТӀаккха нахаха кхоьруш хиллера цара, цхьа бехк боккхур бу-кх шегара аьлла. ХӀунда аьлча хьажахь, шен кӀанта зуда ялайна-кх цо аьлла. То есть, ша усыновить вина волуш волчу кӀанта зуда ялайна-кх цо аьлла. Нах и аларна, цунах чӀогӀа озалуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Дала аят доссийна: «وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه». Ахь олучу хенахь, Дала шен ниӀмат дина волчу стагана, то есть, Дала шен ниӀмат дина кхузахь вуьйцург мила ву? Зайд ву. Дала цунна дина долу ниӀмат хӀун дара? И бусулба вар. И пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа воцучарах иза вара иза. Зайд. Цундела Зайди дозалла ду кхузахь. Дала аьллан дела, «أنعم الله عليه», Дала дика дина волга. Ахь цуьнга аьллачу хенахь. «وأنعمت عليه», ахьа а дика дира цунна. Пайхамар дина долу дика хӀун дара цунна? И лай волчуьра марша а ваьккхина. ТӀаккха усыновить вина лелайна-кх цо иза. Ахь цуьнга олучу хенахь, хӀун дара и олуш дерг пайхамар? «أمسك عليك زوجك واتق الله». Хьайн хӀусамнана сацае хьо волчу АллахӀах кхера, то есть йита ма йита иза. «وتخفي في نفسك ما الله مبديه». Ахь хьайн даг чохь хьулдора Дала хьан гучудоккхур дерг. То есть пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьулдеш дуьтура иза. ТӀаккха и хӀума шен даг чохь. Хотя Дала вахью доссор долуш дара цу хьокъехь. «وتخشى الناس», нахах кхоьру хьо. «والله أحق أن تخشاه». АллахӀ тӀехь хьакъ ма ву хьо шех кхера. То есть нахах кхоьру хьо бохург ду, наха хӀума аларна. Даже пайхамар инзаре чӀогӀа эхь хеташ хилла ма вай. Хьасанас аьлла цу аятехь: «وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه». Ахь хьулдо хьайн даг чохь АллахӀ Дала гучудоккхур дерг. Нахах кхоьру хьо, то есть наха бехк баккхарх цара эхь хета хьуна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀехь хьакъ ма дара хьо шех кхера аьлла. ТӀаккха пайхамарна хууш хиллера иза Зайнаб, Зайдехь марехь йолушехь бан, и цуьнан хӀусамнана хир йолуш юй. Цундела Зайд иштта йита лууш волу и веача, пайхамарс олура цуьнга: «ХӀан-хӀа, йита ма йита иза», олий. Цунна хуушехь боху и тӀаьхьа цуьнан зуда хир йолуш юй иза, цуьнан хӀусамнана хир йолуш юй иза. ТӀаккха иза Дала юха гучудоккхур долуш ма дарий? Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, яло аьлла, вахью дарца. ТӀаккха Зайду иштта юьтур йолуш яра иза. Цундела и хӀуманах, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и даг чохь и ала ца лууш, иштта и нах нийса ца кхетарна кхоьруш хила долуш долу хӀума ду Дала кхузахь дуьйцуш дерг. Цул тӀаьхьа Зайд-м иштта ма ву йита лууш. Иштта йита лууш Ӏаш ву и Зайд. Зайнаб ю иза. ХӀунда аьлча амал цхьаьна йогӀуш ца хилла, цаьршинна тарлуш ца хилла, Зайнаб мелла а ша лакхара хеташ хилла аьлла дуьйцу Ӏелимнаха. ХӀунда аьлча тоьлла долчу тайпанах хьаяьлла а ю, тӀаккха шен къоман юкъахь иштта тоьллачу тайпара ю иза, важа а долун дела. Цул тӀаьхьа Зайдо йитира иза, йитинчул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаялийра иза шена. Ӏайшата бах, цхьа хӀума пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьюх къайлахьуш хилча, хӀара аят хьур дара-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла. Ткъа Зайдо, радияллаху Ӏанху, Зайнаб йитинчу хенахь, цуьнан Ӏиддат дӀа а ялийтина, цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийра иза. Цу хьокъехь Дала бах: «فلما قضى زيد منها وطرا». Зайдо иза йитинчу хенахь. Дала Къуръан чохь цӀе яьккхина волу сахьаби цхьаъ ву иза Зайд ву-кх. СубхьаналлахӀ, шен цӀарца Дала хьахийна-кх иза. «فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها». Зайдо и йитинчу хенахь, то есть Зайнаб, радияллаху Ӏанха, «زوجناكها», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оха, то есть АллахӀ Дала, ша и хьуна хьан хӀусамнана йира цунах. «لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا». Дала и хӀунда дира? Муъминнех дегнаш чохь ца хилийта цхьа а гатто, хало, шаьш шайн бераш ду бохуш усыновить йина болчу бераш цара зударий битича уьш баккхаргахь. Цхьа а и даг чохь цхьа стеснение церан ца хилийтархьама. И хӀума мегаш хӀума хилийтархьама билгалдоккхуш. «وكان أمر الله مفعولا». АллахӀ Ӏазза ва Джалла амра иза кхочуш хир долуш ду. Зайнаб, ай цуьнан захало тӀедахьаш веанчу хенахь Зайда, иштта пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьо хьахийна, хьо хьахъян цо аьлча, АллахӀца дагаяьлла бен хӀума а дийр дац аьлла, дӀа а хӀоьттина, ламаз дина хилла цо. ТӀаккха АллахӀ Дала аят доссийна-кх. Цо гойту вайна иштта цхьа хӀума оьшучу хенахь истихара ламаз дар, иза дика хилар. Иштта Зайнабо истихарат ламаз дича Дала хӀара аят доссийра. СубхьаналлахӀ, цхьа а там хилуш, тӀаккха хӀума а доцуш, цхьа а вали воцуш, тоьшалла воцуш, Зайнаб маре елира. Хьан? АллахӀ, АллахӀ Дала. Цундела Зайнабо кхечу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зударшна тӀехь иштта шен дозалла билгалдоккхуш куралла еш хиллера цо. «زوجكن أهاليكن», олуш хиллера цо, шу шайн доьзалша, дас-нанас иштта маре белла бу шу. «وزوجني الله تعالى من فوق سبع سماوات». Аша АллахӀ субхьанаху ва таӀала ворхӀе стигала, ворхӀе стигала тӀера АллахӀ, ша АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамаре маре елла ша олий. Иштта хьан олуш хиллера Зайнабо. ЧӀогӀа той хӀоттийна хиллера и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайнаб ялийначу хенахь цхьа. Кхиболу зударшна ца хӀоттийначу кепара дукха алсам той хӀоттийра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Наха бепиг, жижиг дууша, дукха наха хӀума йиира цигахь. Анаса дуьйцу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайнаб бинт Джахьш, цо ялийначу хенахь, и чу воьдуш, той хӀоттийначу хенахь, и тойнахь дууш долу даар дукха хьолахь иза бепиг, жижиг дара, иза уггар тоьлла даар дара церан, хӀинца а ду иза. ТӀаккха ша вахийтира бах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, адам хьакхойкхуш, даа хӀуманна адам хьа тӀекхойкхуш. ХьабогӀар боху нах хьа а богӀий, юуш, юуш, тӀаккха арабовлуш, цхьаккхинаш хьабогӀура, юуш, арабовлуш, иштта ша инзаре дукха нах хьакхайкхира боху, и хьакхайкхарна уже кхин адам кара а ца деш висира ша бах. Анаса дуьйцу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зуда ялийна, хӀума ди шен нанас Умму Сулаймо хьайс олуш йолу яа хӀума йира. То есть иза финикашах хай, тӀаккха даьттах хай, нехчах хай, цхьа ийна еш цхьа хӀума ю-кх иза, церан цхьа даар хилла-кх иза. И йинчу цхьана пхьегӀан чохь и кечъа а йина, хӀара дӀало аьлла ваийтира сан, шен нанас элира шега: «ХӀай Анас, пайхамар волчу а гӀой, дӀало хӀара цунна», аьлла. ТӀаккха ша ваха а ван пайхамаре элира: «ХӀай Делан элча, хӀара сан нанас яийтина ю-кх хьуна, хьоьга салам-маршалла а доуьйту цо», аьлла. Пайхамар элира, иштта шен нанас элира: «Баккъала а хӀара кӀезиг хӀума бен яц-кх, хӀай Делан элча, оха хьуна яийтина йолу», аьлла. Иза пайхамарна дӀа а яхьна, иштта шега дӀа ала аьлларг дӀа элира ша, пайхамар элира: «ДаӀхӀу, вахьа йилахь», аьлла. Яа ма ваӀа йиллийтина, цул тӀаьхьа элира цо: «ولي хьенех, минех, хӀара а, важа а хьакхайкха», аьлла. Цо багарбина болу нах, цӀераш яьхна болу, уьш хьакхайкхира ша, шена дуьхьал кхетта-кхеттарг шаверг хьакхайкхира ша. Уьш шаверг вовшах тоьхчи, 300 стаг сов вара боху цигахь, 300 стаг, 300 стаг вайла я. Цул тӀаьхьа и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаделла долуш, и шен нанас еана йолчуьра и яа хӀума ша хьаэцна, и вахьйилличи наха юур бан, хӀора 10 стаг волчу а вогӀуш, юуш араволуш, юуш араволуш, буззалц юура цара. Цул тӀаьхьа ша чу вахча, и ша вахьйиллинчул дукха ярий техьа аьлча санна, лаьтташ яра иза боху ша ма-ярра. То есть иза Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дина беркат ду иза, муӀжизат ду иза, мел еарх кхача ца еш. ТӀаккха и хӀума юина бевлчи нах иштта ваха ховшийхьара цигахь. ХӀума юина бевлча къамелаш деш элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чохь Ӏаьржаш хӀума йиъча, ара ца бовлуш, цхьаберш дӀабоьлхура шайн хӀума йиънехь, цхьаберш хевшина Ӏара. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, яккхий чоьнаш хилла ма яц цу хенахь. ТӀаккха Зайнаб иштта пена тӀе а йоьрзий Ӏара иза, нах цу чохь болчу хенахь. Пайхамарна чӀогӀа хала хуьлура иза, уьш дӀа ца боьлхуш. Пайхамар ара волуш, чу вогӀуш, хьалагӀоттуш, иштта и хӀуманаш леладора цо. ХӀунда аьлча и дӀаала эхь хетара пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда вай ма-аллара, инзаре чӀогӀа эхь хеташ хилла ма вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу риваятехь дийцина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аравелира иза Ӏаишата хӀусам йолчу вахара иза, цунна чоь йолчу. Пайхамар элира: «السلام عليكم أهل البيت ورحمة الله», аьлла, салам делла. Ӏаишата элира: «وعليك السلام ورحمة الله. كيف وجدت أهلك؟ بارك الله لك». Муха карий хьуна хьайн хӀусамнана, хӀай Делан элча? АллахӀ Дала беркат дойла хьуна, аьлла. فتقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم حجر نسائه كلهن. Иштта массо а шен хӀусамнаной чоьнаш чу волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан хӀусамашка воьдуш чекхвелира иза. Цхьаццанна чу а воьдуш, массаьрга а салам луш. Массара а иштта Ӏаишата ма-аллара: «وعليكم السلام», жоп лой, муха карийра хьуна хьайн хӀусамнана, «بارك الله لك», олий, иштта доӀа дора цара пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар юхавеача а боху шен хӀусаме. Цхьаболу нах эццехь хӀума юуш, шайн той дууш Ӏаш бара, цхьа ши стаг Ӏаш вара. ТӀаккха пайхамар инзаре чӀогӀа эхь хеташ хиларна, ала ца лора, цӀа вайша аьлла, иштта дӀа ала ца лора. ТӀаккха цундела АллахӀ Дала аят доссийра: «ХӀай ийман диллина болу нах, لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم». ТӀаккха, хӀай ийман диллина болу нах, пайхамаран хӀусамашка ма гӀо, цо пурба делчий бен шайна. إلى طعام غير, цо пурба делчий бен даа хӀума даа, хьан чу буьйла аьлла, غير ناظرين إناه. Хьоьжуш ца Ӏаш и яллалц, то есть цхьаволчо уьш хӀун деш хилла, пайхамар волчу чу а боьлхий, я хӀума хьаялале. И хьаяллалц иштта хьоьжуш Ӏаш хиллера уьш. ТӀаккха: «ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم», делахь шаьш кхайкхича, тӀаккха чу гӀо боху, шайга чу дуьйла пурба а делча. Шаьш хӀума йиъначул тӀаьхьа тӀаккха дӀагӀо эцу чуьра ара а довлий, «وانتشروا، فانتشروا», то есть тӀаккха дӀасадаьржа. ХӀума йиъна ма девлла, хьалагӀатте дӀагӀо. «ولا مستأنسين لحديث», то есть къамел дар ма деха. ТӀаккха хӀума йиъна бевлча бехха Ӏар уьш цигахьа, къамелаш деш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и волчохь. СубхьаналлахӀ. Бехк бац, хьанна а луур ду-кх пайхамар волчохь, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏар. Ну, делахь а пайхамарна цунах гатто ма хуьлу, цунна доьзал бу цу чохь. ТӀаккха чоьнаш яккхий яц. ТӀаккха хӀетте а Дала цундела дӀагӀо боху: «ولا مستأنسين لحديث». ТӀаккха къамел дар дехар доцуш. «ولا طالبين الأنس للحديث» боху ду иза. «إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم». Баккъалла иза пайхамарна хало йора эцу хӀумано боху. «فيستحيي منكم». Цу шух эхь хетара цунна. «والله لا يستحيي من الحق». АллахӀ субхьанаху ва таӀала эхь хеташ вац бакъо дӀайовзийтаргахь. Иштта цул тӀаьхьа Дала хьиджаб яр фарз доссийра, хӀокху аятехь билгалдоккху иза. «وإذا سألتموهن», аш зударшка цхьамма хоттуш я доьхучу хенахь, муьлхха а цхьа дуьненан хӀума, цхьа дӀакховдош, хьакховдош, муьлхха хӀума, матаӀ аьлча цу юккъе догӀу дуккха хӀума. فاسألوهن, деха, من وراء حجاب, хьиджаб тӀехьара. То есть юккъахьа преграда йолуш. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. Иза цӀена ду шуна шун дегнашна, царна церан дегнашна. Цундела пайхамар хӀусамнаной полный дӀакъовлабелла хилла уьш, яххьаш тӀехь дӀакъевлина. Иштта цу тӀе преграда хилла церан. То есть вахь тесина, хӀо тахана, масалан, занавеска санна, иштта цхьа муьлхха преграда хилла цара къамел дечу хенахь. Дуьхьал и хилла цара кхечу нахаца къамел дечу хенахь. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цо пайхамаре олура, Дала хьиджаб фарз йина йоссаялле хьалха сих-сиха, иштта бусулба наха, бусулба зударшна хьиджаб фарз яр дуьйхура. Цо олура, хӀай Делан элча, хьо волчу диканиг вогӀу, вониг вогӀу олий. ТӀаккха цунах и полностью и дӀахьулбар дезаш хуьлура Ӏумар. ЧӀогӀа сатуьйсура цо и. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла доса а дира кхин аяташ, хьиджаб фарз еш. Цул тӀаьхьа массо а зударшна тахана вай зама къематде даллалц фарз хир йолуш, лело Дала узаконить йина иза. ШарӀ дина иза, хьиджаб лелар фарз дина иза зудчун тӀехь. ГӀемет хӀоьттина зуда, тӀаккха иштта гӀемет хӀоттаза а делахь, ну, сиха йоккха хуьлуш елахь, иза на тӀехь ду хьиджаб тӀеюхар. Цундела цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнаношца къамел дечу хенахь муха деш хилла, Ӏайшат цаьрца къамел дечу хенахь, юкъахь преграда йолуш. Хьиджаб иштта, вуьшта а ду тӀедухуш. Ну, хӀетте а юкъахь кхин преграда хуьлуш хилла, занавес хуьлуш хилла, цаьрца къамел дечу хенахь. Цундела хийла сахьабаша хаттар дан баьхкича, Ӏайша, радияллаху Ӏанха, من وراء الحجاب къамел деш хилла цара. То есть цхьа муьлхха юкъахь долу пардон, юкъахь пардо долуш къамел деш хилла цара цхьа хӀума хоттучу хенахь. Цундела хаза масал ду-кх вай наношкахь, тахана тӀекхуьуш болчу бусулба зударшна, бусулба йижаршна. Вай наной, вай муьлш бу буьйцуш болу вай наной? Пайхамар хӀусамнаной бу-кх уьш. ХӀунда аьлча Дала уьш вай наной бу баха. Зайнаб, радияллаху Ӏанха, иза цуьнан дозаллаш дукха ду дийца. Ткъа пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «أسرعكن لحاقا بي أطولكن يدا», аьлла. Ша дӀакхелхича, шу уггар сиха шена тӀекхуьйриг, то есть шена тӀехь кхелхариг, иза куьг шух уггар деха дерг ю аьлла. Ӏайшата боху: «فكن يتطاولن أيتهن أطول يدا». ХӀора иштта дӀа а хӀуттий, хьоьжура шаьш боху, куьг деха хьенан ду аьлла. Делахь пайхамар дуьйцуш дерг кхузахь хӀун дара, куьг деха ду бохуш дерг? СагӀа даккхар дара, то есть образно маьӀна дара кхузахь лууш дерг. Цундела уггар хьалха дӀакхелхинарг Зайнаб яра. Ткъа Ӏайшата элира: «فكان أطولنا يدا زينب». Уггар деха куьг дерг Зайнаб яра-кх тхох аьлла. «لأنها كانت تعمل بيدها وتصدق». ХӀунда аьлча шен куьйга болх беш, и шен куьйга даьккхинарг сагӀина лора Зайнабо. И дара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куьг деха ду бохучо лууш дерг. И боху дацара, куьйга йохалла яцара кхузахь юьйцург, дӀахӀоьттича цхьанниг, масалан, 50 сантиметров ду, вукхуниг 60 сантиметров ду, и йохалла яцара кхузахь юьйцуш ерг. Ну, массарна кхера зударш массарна а моьттинера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лууш дерг и ду. Цундела шайн куьйгаш дӀа а дохуьйтий, деха хьениг ду хьовсура уьш. Ну, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш дерг кхин хӀума дара, и Зайнаб кхелхинчул тӀаьхьа тӀаьхьакхиира уьш, пайхамар аьлла долу маьӀна хӀун ду. Деха куьйг бохуш дерг сагӀа яларгахь деха куьйг дара иза, сагӀа даларгахь. Цундела боху Ӏайшата: «وكانت زينب امرأة صناعة اليد». Зайнаб иза шен куьйга дукха чӀогӀа къахьоьгуш хӀуманаш йора цо. «تدبغ وتخرز». Масалан, цӀоканаш тайп-тайпана, уьш царна дабгӀа дора цо, цунах цхьацца кечйой хӀума йора цо. «وتصدق به في سبيل الله». Иштта АллахӀан некъахь юха ша даьккхинарг, шена яьлла йолу са иза Делан некъахь дӀахьажадеш сагӀина дӀалора цо. Дела боху Ӏайша вукху хьадисехь, Зайнаб, радияллаху Ӏанха, иза яра боху кхечарел шех, шеца и пайхамарна гергахь йолу меттиг къовсаш, иштта ерг и яра шеца боху даима иштта и лакхара меттиг шена а езаш, шеца иштта и хӀума лелош ерг. ولم أر امرأة قط خيرا في الدين من زينب. ولم أر امرأة, цхьа а зуда гина ма яц шена цкъа а, Зайнабал дика йолуш боху динах тесна. وأتقى لله, цул чӀогӀа АллахӀах кхоьруш, وأصدق حديثا, цул чӀогӀа бакъдерг дуьйцуш, وأوصل للرحم, цул чӀогӀа гергарло хӀоттош, وأعظم صدقة, цул чӀогӀа сагӀа доккхуш, وأشد ابتذالا لنفسها في العمل الذي تصدق به. Иштта тӀех чӀогӀа шен дегӀ кхуъ ца деш, ша и беш болчу балхангахь, болх баргахь а, юха и даьккхина долу балха шен даьлла долу ахча хӀума, иза даьхни и дӀадаларгахь а. وتقرب به إلى الله تعالى. Иштта АллахӀана герга яхаргахь цул чӀогӀа зуда гина ма яцара шена боху. ЧӀогӀа АллахӀана герга йоьдуш, хӀинца мел дагардина долуш хӀума шегахь долуш яра и Зайнаб, ما عدا سورة من حد كانت فيها. Цуьнгахь цхьа хӀума дара, цуьнгахь дерг и хӀун дара, сиха оьгӀаз йоьдура иза. Сиха оьгӀаз йоьдий, и вспыльчивость яра цунна, تسرع منها الفيأة. Ну, сиха дӀайолара цунна иза боху. Сиха оьгӀаз йоьдура иза. Ну, иза зе ца дора цунна, цхьа дукха зе ца дора цунна иза оьгӀазло. Сиха дӀайолара цунна иза, дӀаайлора цунна и оьгӀазло. Зайнаб, радияллаху анхьа, иза Ӏумар бин Хаттаб, цун халифатехь, цун хилафатехь, то есть дӀакхелхина иза, 73 шо кхаьчча йолуш, 53 шо кхаьчча йолуш. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа цун зударшкахь дуьххьара карханарг Зайнаб яра. Ӏумара цунна жаназа ламаз дира, цунна тӀехь иштта Бакъи Ӏошалчу меттехь дӀайоьллира иза. АллахӀ реза хуьлийла Зайнабна, иштта массо а вай наношна, пайхамар хӀусамнаношна. АллахӀ Дала пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьржина уггар сийлахь болу зударий бара-кх уьш. Цу тӀехь кхачам бийр бу, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.